Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ko ia tētahi o ngā pūrangiaho i whakatū i te kōhanga reo, ā, e hia tau ia e noho whakaawe kāpara ana kia ora ai tō tātou reo Māori. Ko Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi tāku e kōrero nei, otirā tā tātou e tangi nei. Nō te rā tonu nei i tīmata ai ngā kaupapa mō Waitangi i tēnei tau 2025, engari kāore a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi i tawhiti ake i ngā whakaaro. Ā, nō te atapō nei i huraina mai ai e ngā hapū mana whenua o Waitangi, arā, e Ngāti Rāhiri, Ngāti Kawa me Te Matarahurahu, ngā whakahoutanga ki te whare kei runga i te marae o Te Tī e tū ana. Nō reira, kei ngā pou whakatupua o te ao Māori, tēnā koutou katoa, nau mai ki Waitangi 2025, nau mai ki te Whare Rūnanga o Waitangi e tū nei, otirā, kei te kite rā koutou i te rōpū kākāriki Mārama Davidson kua tae mai, ana kei te kōrero rātou ki te hunga pāpāho i tēnei wā tonu nei. Hoi anō rā, ki te kaupapa matua o te rā nei, ko ia tētahi o ngā pūrangiaho i whakatū i te kōhanga reo, ā, e hia tau ia e noho whakaawe kāpara ana kia ora ai te reo, ngā tikanga, te Tiriti o Waitangi, otirā te Māoritanga. Ko Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi tāku e kōrero nei, otirā tā tātou e tangi nei. E 95 ōna tau. Kua kawea tōna tūpāpaku ki te marae o Te Poho o Rāwiri ki Tūranganui-ā-Kiwa hei apakura mā ōna rahi o Te Tai Rāwhiti. Me te aha, kei reira tā tātou manu honenga a Te Ōkiwa McLean i tēnei wā. Te Ōkiwa, kei a koe te wā e hoa, he aha ngā whakamārama i kō atu i a koe? Scotty, tangi tū mai, tangi rere mai, tangi tīwarawara ana te ao Māori i te ngaromanga o tēnei o ngā māreikura o te ao Māori ka riro nei i te nuku o te whenua. I tēnei wā nei e rongo ana rā koutou i te reo pōhiri o te hau kāinga o Ngāti Oneone o konei o te marae o Te Poho o Rāwiri ki te ope whakaeke whakamutunga mō tēnei rā tuatahi ā, ki te uhunga o Kahurangi Iritanga Tāwhiwhirangi. Ā, nō te rā nei hoki, whakawāteahia ai tēnei o ngā rā kia riro, ā, mā ngā iwi o te rohe o Te Tai Rāwhiti whānui a ia e tangi tuatahi i mua i te whakatuwheratanga ki te motu whānui hei āpōpō. I reira hoki tā tātou tangata nō mua a Irena Smith e whaiwhai haere ana i ngā kōrero o te wā mai anō i te taenga tuatahi mai o te tūpāpaku ki konei, kia tahuri ake tātou ki tāna pūrongo. He rā tēnei e whakaeke mai te rahi o Te Tairāwhiti kia tangihia atu tō tātou wahine tapairu e takoto tiraha nei ki te marae o Te Poho o Rāwiri. Nō nā pō rā ka tae mai tōna tūpāpaku ki te wā kāinga, ki roto i ngā ringaringa manaaki o ōna iwi me ōna kārangaranga maha. Haere mai rā e kui e iri e ki ō takahanga ka tari atu nei ki a koe. He kōtuku rerenga tahi kua tau ki te wā kāinga, Tangihia ai e ōna rahi o Te Tairāwhiti. He tātai whakapapa e tūhonohono nei i ngā tāngata nāna i poipoi, i ārahi i roto i te kaupapa whakapakari i te reo me ōna tikanga. Nā mātou te whiwhi, kua whakaae e te whānau kia hiria mai a Aunty ki konei mō te wā poto. I mua te tona hokinga atu ki tona ona mātua, tona tamāhine, tona tama hoki, me tona whānau katoa o, o Tikitiki, o Rāhui, i waimaria mātou. Oh, Aunty Edie. He karere tēnei ki te ōtū. Ko tāna whakapono ki te kaupapa o te kōhanga reo me te hāpai ake i ngā whānau, he mahi i kōkiritia e ia ia rā, tae noa ki tōna matenga. Mahia te mahi mō tō iwi, tae, tae noa ki tō matetanga. Ko ngā raukura o te kōhanga reo e whakatinana nei te moemoeā. Ko tāna ki te motu. 30 tau ki muri nei, taihoa mā te mokopuna tātou e ārahi, nā, i te whakatipu ia i tētahi reanga, ā, e kīia nei ko te reanga kōhanga reo, ā, ko tātou tērā. Mai te kōhanga reo ki te kura kaupapa Māori, e puāwai nei ngā kākano ki tēnā rohe, ki tēnā marae, huri noa te motu. Ko ia te tuatahi i tino kōkiri i te ao o te kōhanga reo ki ō tātou whānau e noho rawakore ana. Kāre i aro ki te hunga kōrero Māori anake, engari i aro ki te hunga kei te hiahia ki te reo. Reo mai, kōrereo mai, kāre paku aha ki a ia, he ngākau nui tōna ki te katoa. Mō te hunga i ako i ōna rekereke, he momo tē kitea, tē rangona anō. Āpōpō ka tūwhera te marae o Te Poho o Rāwiri ki ngā iwi o te motu. Kia haere tonu ngā mihi me ngā tangi ki te wahine e kīia ana he tipua, he taniwha o te ao Māori. E rua ngā rā mā te motu, hei te Tāite ka hikina te taonga o te mate, ka kawea ki tōna marae o Rāhui ki Tikitiki mō te kotahi pō. Hei te Paraire, te rā nehu. E mea ana te kōrero o te kōhanga reo, pono ki te kaupapa, puna ko te reo. Koirā te tauākī kōrero kua kaha whāia e ngā ahikā o konei o Ngāti Oneone otirā o Te Tai Rāwhiti whānui, nā whai anō kua riro mā ngā raukura o te kōhanga reo, ā, te nuinga o ngā haepapa e whakahaere i konei i tōna ūhunga mai i mua rā i te paepae me ngā pae karanga tatū atu rā ki Te Umutaoroa arā ki te hunga ki ngā ringawera nā rātou e manaaki nei i te o kai, e manaaki nei i te o tangata. Hoi anō ngangahu ana te kite atu, ā, i tangihia nuitia ia e tōna rahi ake o Te Tai Rāwhiti whānui i tēnei rā, ā, hei āpōpō ka riro mā te motu e whakakapa, e, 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 mā te motu ā, te roimata me te hūpē e kawe mai ki konei. Hoi anō i mua i te whakawhānuitanga ake i wērā o ngā kōrero, kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūrongo e raumahara ana ki tōna wā i te wā o te ora. Kāre i tua atu i a Kahurani Iritana, te wahine toa, kaiako o mua mai Te Tai Rāwhiti. Mēnā kāre tātou e whawhai atu, ehara te mea ko te kōhanga reo anake ka mate. Ā, pērā i ōna tīpuna, i mōhio ia ki te whawhai. Kaua tātou e māharahara, just get on. Te reo, i roto i te reo Māori, kei a tātou. I nā tau maha, kaha tonu tōna whawhai mō nā kaupapa nui. Aroha ana ki a tātou, kei, nō te mea kei te kōrero tonu tātou i aua kōrero rā. Nā, ko te mate kē o tēnei wā, e pā ana ki te, ngā pūtea e puta mai ana i, i te Kāwana. Te mana Māori o te hī ika i Rangitāhua, te orana o nā kura hourua, te whakamutu i te tokomaha o nā taitama whānai Māori. Kei konei ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna. I nā tau 70, i te mōreareatana o te reo Māori, te rima paihēneti o te tauira Māori e mātatau ana ki te reo, Ko ia te matakīrea o te kōhana reo. Tērā pea e koro, āpōpō ka noho ko tētahi o ngā mokopuna nei hei Pirimia mō Aotearoa. I huaki nā tatau i te tau 1982, i panoni i te haepapa o te reo Māori. I te tau 1900 I te tau 1994, e 800 nā kōhana reo puta noa i te motu. Ēnari nā te heke o te pūtea, nā rauemi me te mana motuhake i uaua. We're sick of all these agencies coming in who don't understand what we're doing, want us to be something else. Ā, i te tau 2011, ko ia me ētahi atu pakihiwi kaha o te ao Māori i kawe i ō rātou nawe ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Kia whakahokia mai te waka o te reo ki roto i ngā ringaringa o te Māori. Tō rātou whakahoki ki te kerēme kōhana reo, e kīia ana i takahi te Karauna i ō rātou here ki te tiaki i tēnei taona. Engari i tōna tūrana tarahiti o te kōhana reo, i whakatātaretia a Kahurangi Iritana i te tau 2013. Ko te pūtea te take. We need to be assured that public monies are being used for the purposes that they were intended. I mahea aua kerēme te tau whai muri, ā, i koke tonu te kaupapa e tata ana ki tōna manawa. A 40 tau mai te orokohana o te kōhana reo, neke atu i te 20 paihēneti o te Māori ka whakamahi i te reo Māori i te tuatahi. Te wahine i whakapeto noi kia ora te reo inā tau i muri, ka whakahokia ki te kōpū o te whenua. Tīmoti Takiwai, Te Karere. Nau mai hoki mai e te iwi nō tātou te maringanui, nō tātou te whiwhi nui, ā, kua whai wāhi mai tēnei uri o Te Tai Rāwhiti, tēnei kaimahi nō mua o Te Karere kia uiuitia ia mō ngā whakahaerenga, inā hoki rā, kua roa ia, kua noho mai ia ki te tangihanga o te kuia nei mai anō i tōna tīmatanga tatū noa ki tēnei wā. E te tuahine Irena, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe. Ā, nā, kua tahi anō ka whakaeke te ope whakamutunga mō tēnei rangi tuatahi. He aha te momo o tēnei kuia? Ko koe tētahi i uiui i a ia e maha nei ngā wā. He, he, he aha te momo o te kuia nei? O me kī rā, e ai ki ngā kōrero, ko Rāngona i runga i te paepae ināpō i tana whakaeketanga mai ki runga i te marae, ā, otirā, i te rā hoki nei, he wahine hāngai, he wahine whakapono pau te kaha, ā, ki te kaupapa o te kōhanga reo, ā, ki te whakapakari ake i ngā whānau o te kōhanga reo, ā, kia tū māia, kia tū pakari ake, ā, ngā, kaua anake ko ngā raukura, engari ko ō rātou whānau katoa, ā, i roto i te reo Māori me ngā tikanga anō hoki. Nā konā, ā, ngā whakaritenga o te tangihanga, ā, i roto i ngā rā nei ki te marae nei, ko ngā raukura o te kōhanga reo ka kitea ki runga i te paepae, ko ngā kaikaranga, Ā, ko ngā mea kei te whakahaere i te kihini, ā, ko ngā mea kei te whakahaere i te pāpāho, ā, ko tātou mātou katoa, ā, he raukura o te kōhanga reo, he mea hai, hai whakamana, ā, i a Nanny Iri me ana mahi katoa, ā, me te, te, te kī atu, kua tutuki, kua ea tāna i whawhai, ā, i pakanga ai i roto i ngā tau, ā, e kitea ana i te rā, i te rā nei, otirā i roto i ngā rā e haere ake nei. Nā, kua pau te wā ki a tāua, inā hoki rā te nui o ngā kōrero e puta mai ana i te Tiriti o Waitangi, nō reira ka nui te mihi ki a koe te tuahine mōu i whai wāhi mai ki te tuku i wēnā kōrero whakamārama ki te motu whānui. Nō reira e te motu, koinā te whānuitanga o ngā kōrero atu i konei i te marae o Te Poho o Rāwiri, hono mai anō ki te karere hei āpōpō kia kite ai, kia rongo ai tātou i te mātotorutanga o te hūpē o te roimata ka riringitia ki runga i te māreikura kia kahurangi iritanga tāwhiwhirangi ka ngaro nei. Te Okiwa e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama katoa i te tangihana o Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi. Otirā, pai hoki te whakarongo atu ki ngā kōrero a te kaimahi o mua o Te Karere a Irena Smith e pā ana ki ngā whakahaere o te tangihana i roto i ngā rā kei mua i te aroaro. Nō reira, e mihi ana ki a kōrua, Te Ōkiwa, mihi ana ki a koe. Kia ora rā. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, ka kōkirihia ake tā Te Karere whakapāho i ngā kaupapa ki Waitangi i tēnei tau 2025 ki te hui a te kāhui rangatira ā-iwi i tīmata nei i te rā nei. Tēnā, kia ita tonu mai. Kia ora mai anō rā e te iwi hoki mai ki Te Karere, otirā ki Waitangi. Nā, ahakoa kei Waitangi nei te tini o te iwi Māori i tēnei wā, kei te rere tonu ngā whakaaro mātāmua ki a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi, e takoto ake nei ki tōna marae i Te Tai Rāwhiti. Nō te rā tonu nei i tīmata ai ngā kaupapa mō Waitangi i te tau 2025, engari kāore a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi i tawhiti ake i ngā whakaaro. Kei te whare rūnanga nei i Waitangi a Hārata Brown, otirā kei tēnei papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi, ā, taku tuahine a Hārata e whanga mai ana. Hārata, kei a koe te wā. Scotty, tika tonu ō kōrero. Mai te tai rāwhiti ki te tai tokerau nei ki ngā tai o Pikopikoiwhiti kei waho rā. E rere ana ngā kupu whakamiha o ngā rangatira o te motu kei konei mō te kāhui rangatira ā-motu arā te Iwi Leaders Forum. Ko rātou ērā e tuku nei ngā kupu whakamiha ki te taonga o mate kei tawhiti engari tika ana kahore i tawhiti ngā whakaaro mōna. Ko ngā puna roimata e tangi mapu nei mai tawhiti. Ko tā Heora Herewini kei te whakakanohi ki a mātou i roto i a Tūranga. Ka kī mai ki au, Haramai i runga i te karanga i tukuna mai e te raro. Kei konei ētahi o mātou. Ētahi atu o mātou kei te noho tonu ki te whakarite i tō tātou marae a Te Poho Rāwiri, tētahi wāhanga o Te Tai Rāwhiti me kī. Nā reira, haramai mātou ki te whakakonohi i ngā kaupapa i konei i Waitangi. Ko māua ko Kahurangi Iritana kua noho nei ki runga i te poari o te Māori Education Trust mō ngā tau neke atu i te 10 tau. He tino pouri te ngākau i tēnei wā o Te Tai Rāwhiti, o Ngāti Kahungunu otirā te motu. Kua riro mā Te Rarawa Kaiwhare te kāhui rangatira ā-iwi e whakahaere. Ko ngā heamana o ngā iwi, i muri i a rātou, ko ngā CEO. Ko tana kaikōrero ā-kāmera te akonga tuatahi o te Kura Kaupapa Māori ki Te Rangiāniwaniwa, Kaitaia. I tērā tētahi wā i haere a Matua Pita Sharples ki te kite i a ia, nā te mea i mea te Karauna ki a ia, me mea e hiahia ana koe mō ētahi pūtea mō ngā kura kaupapa, me haere koe ki a Iritana. Nā reira, kāre pea te motu e mōhio ana, nā Whaea Iritana te puna tautoko o ngā kura kaupapa Māori i whakatū. Ā, rere ana ngā rau mahara o te tini ki te māreikura kua ngaro nei. I riro i a au te tūranga o te kaitiaki Māori, koia tētahi i tino tautoko i ngā mahi. Ka haramai ki te tautoko i ngā kaupapa katoa o te kōrero ki ngā kaimahi, me tana ngākau nui ki ngā kaupapa Māori katoa, kia angitu ai te Māori i roto i ērā kaupapa. He hōtata ngā pirihimana katoa puta noa. Kia mau ki te aroha, kia mau ki te whakapono, kia mau ki te ture, koia tēnei ngā kupu o te whaea nei. Tae atu rā ki ngā wāhine ārahi iwi. Mō te iwi Māori. E kore rawa e wareware i a rātou te mārohirohi, kahurangi, iritana, Tāwhiwhirangi. Te kohanga. I a ia te weno ki te akiaki, akiaki i te kāwanatanga kia, kia hōmai he, he pūtea, aha rānei, ngā rawa, ngā rawa, ngā rauemi, ngā mea katoa mō te kōhanga reo. E pouri atu na ka kore tae atu ki, ki waenganui i a Ngāti Porou ki te awhi i a rātou i tenei hingatanga o to tātou whaea a Iritana. Ko tera tētehi mea aroha ki a mātou o Ngāpuhi. Tūturu ko te kaupapa ko te mana motuhake a te Māori, ko te kotahitanga, otirā ko ngā kī taurangi o te Whakaputanga me te Tiriti o Waitangi hei wānanga, hei whakatinana mā te hunga nei. Hārata Brown, Te Karere. Nō te ata pō nei i huraina mai ai e ngā hapū mana whenua o Waitangi nei, arā, e Ngāti Rāhiri, Ngāti Kawa me Te Matarahurahu, ngā whakahoutanga ki te whare kei runga i te marae o Te Tī e tū ana. I reira hoki a Ngāti Rāhiri o Taranaki e tautoko ana i te kaupapa, inā rā hoki, ko tō rātou rāhiri, ko te rāhiri tonu nō roto mai o Ngāpuhi. I te mātakitaki a Rāniera Harrison i ngā whakahaere o te ata pō nei, anei tāna pūrongo. Nāu i homai ki te Kōritorito ana te ahi ki Waitangi. Kei te kikokiko, kei te tini honohono, he Kia tūtangatanga anō ai te pakoko tahito. 12 marama mātou e whakarite ana mō tēnei rā. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Nō te ata pō tonu nei tākina ai te kawa uruora mō te Tiriti o Waitangi whare ki Waitangi nei. Me te aha ko te wehenga o Ngāti Rāhiri nō roto mai o Taranaki o Te Ātiawa i whai wāhi nui mai. He uaua anō te whakapuare i tō ake whare, nō reira ka rapu i ngā hononga. Koia a Ngāti Rāhiri ki roto i Te Tai Tokerau i whai haere i te ara o Rāhiri i roto o Taranaki, ki Waitara, ki Motunui, ā, koia anō e ora tonu ana Ngāti Rāhiri ki roto o Taranaki. Kai te takiwā o te 1,000 tāngata katoa i tae i te atapō nei, kia kitea rā te tūhuratanga mai anō o te whare i tōna tau 101. Ko te āhuatanga o te Māori, kāre i te wareware i ngā hononga, i ia wā ka tūtaki, ka hoki anō ki ngā kōrero o mua e hono ai te tangata ki te tangata. Ā, e ai ki te mana whenua e tata mai ana te wā kia whakahokia mai ngā manatunga kahurangi, arā te whakaputanga me te tiriti, ki te kāinga. Hei te 10 tau, ka eke te waka putanga ki te 200 tau o tōna kaumātua. Anei rā he tīmatatanga noa iho te waihanga i te mahere kia hokihoki mai tēnā kawenata ki te kāinga. Hei te 15 tau, ko te 200 tau o Te Tiriti o Waitangi. Ko te mahere anō tērā, kia hoki mai ēnā kawenata, te wāhanga ki Te Tai Tokerau me Māngungu Nahe. Āe mārika horekau te Minita Whakawhanaketanga Māori mō te whakahē. He mea kaukau te mahi! I taua whakaaro. Ka kawe au i tērā tono, i tērā mahi, tērā whakaaro ki a Mete Kaura i te rā nei, kia haere mātou ki Kororipo Pā a Te Ahiahi, ka kawe hoki tērā whakaaro ki a Mete Kaura. Ā, kia toitū te Tiriti ki runga anō i ōna whenua. Raniera Harrison, Te Karere. Nō reira e te iwi, hei muri ake i te whakatā poto ko ngā huarere o te wā kia mau tonu mai. Kāti e te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere mō tō rohe āpōpō. Aroha nui ki te tangata hakoai. Hey, hey. He hiki wairua kia rere ki nga rangi tuhaha. E ngata ai te ngakau. He aroha whakatō, he aroha puta mai. I te ao, i te pō, kia kotahi rā tātou. I te ao, i te pō, kia kotahi rā tātou. I te ao, i te pō, nui te aroha. Kia rangona e te matemate ā-one. Whai anō rā e kare mā, koinā tā te karere i Waitangi i tēnei rā nei. Hei āpōpō ka tae mai a Kuini Ngāwai hono i te pō, hei te Wenerei ka tae mai ngā kaitōrangapū, ngā rōpū tōrangapū e kite ana koutou kua tae kē mai te rōpū kākāriki, anei rā rātou e whakaahuangia nei ki mua i te whare rūnanga i Waitangi nei. Nō reira, he nui tonu ngā mahi kei mua i te aroaro i Waitangi nei, mātaki tonu mai i te karere kia kite ai koutou i te katoa e kawea atu ana ki a koutou. E mihi ana, tēnā koutou katoa, kia tau te mauri. Ko te reo.